to my channel. Lagi di channel ini. Oh ya sama sini ya. Yang penting ATM-nya jangan carry. Oke, tidak ngasih gilirannya jenengan iki spesial panitia Rika Bingkong terong konco dhewe campur sari manggi saking Halim Perdana Kusuma Jatim monggo. Oke guys, so gimana ini gua malu banget guys. Apa? Mau kemana kan? Berisik aja di sana. Bosen dari pagi. Tapi sih tadi aku pergi ngeliat Gen Halilintar. Tadi pengen foto dengan Gen Halilintar, tapi Gen Halilintar lagi syuting di dalam. Jadi cuma foto sama rumahnya doang. Aku tuh suka banget sama Gen Halilintar, aku subscribe semua. Tapi aku nggak pernah komen. Nggak tahu mau komen apa. Diam. Pokoknya semuanya cakep. Ya dia ke bawah kemana? Oh, pakai tisu dulu. Bakso apa? Saya beli bakso Malang. Itu tuh mungkin nanti ada yang minum bersuara gitu. Masih untuk ngomong Kita bingung. Oh my god, semuanya pada ninggalin gua li.